Hazır mısın? Senin her şeye. Sen? Senin her şeye. Ne kadar uzun bir yoldan geldim aslında. Şimdi şu 3-5 adım o kadar güzel ki. Seninle yürüyeceğim her yol, sana çıkan her yol o kadar güzel ki. İyi ki sen. İyi ki sen. Hani sen bana demiştin ya, sende de Karadeniz damarı var diye. Bak bakalım ben de Karadeniz'de olmuş muyum? Bana dedin ki sen bana hayaller mi kurduruyorsun? Aslında sen bana hayaller kurdurdun. Hayallerime nefes olduğun için. İyi ki sen.